Ұлы башын кісі етіп мені құтларға келген рәхмет шүкірі Ярабы Құдайы Фарауи Хазірет есімінде мені сәхнеге шығаса шақырам. Сіздерге шоң үшін бек зор рәхметлерімізді білдіребіз. Сіз әр вақыт яныңызда, әмді Арауи Хазрат бек сізіне яқын көрем, әмді өзінің қайнақ сәлемлерін, әмді тәбірек сөздерін тапшырды. Өзі қыздан шақыршы келемеді, ама өзі бейді бұғада болам, әмді иншалла шолып өзге тәбірек сөздерді болам. Сіздерге құрмәді Ұзақ саулық сәлеметлік, ұзан ғымірлер болсын, иншалла. Келешекте әрхір уақыт өзіңіздің болған мату ижәдігіз білен біздің шатландырға Аллах тәрі насыйб елесін. Есен саулықта әңгілікте әйінде біздің татарларда жұндығы матурға әйінде. Бәрі бақшы әйінде бар. Туракилде бүгін біздің бік матур кенімізді әлі. Бүгін бірінші Раббіл-Ауал айы, пегенбәріміз Мәулетен Нәби туған айы башланды. Мен үлдім шүнді мүбәрәкілекен, шулай өк біздің шүнді матур бәйрәмдәріміз. Аллах тәлі сіздерге, әр қайсыларыңызға саулық сәлеметлік, ұзын бәрді ғымдар бірсін. Рәхмет.